Kia ora. Ko wai tō ingoa? Kia ora. Ko Arahia tōku ingoa. Ko wai tō ingoa? Ko Hōhepa ahau. Nō hea koe? Nō Kirikiriroa ahau. Nō hea koe? Nō Taupō ahau. Kei te pēhea koe, e Arahia? Kei te pai, engari kei te hiakai ahau. Kei te pēhea koe, e, e Hohepa? Kei te puka, pukumahi ahau. Kai te aha koe, e Arahia? Kei te whakarongo ahau ki te reo irirangi. Kai ahau? Āe, kai te harikoa ahau. Me haere ahau ināianei, ka kite anō. Haere rā, e Hohepa.